Croeso nôl ato ni, mae'n bryd ni ganolbwyntio ar seremoni fawr y dydd, seremoni'r cadeirio, yr un efallai na'n yr un sy'n llenwi'r pafiliwn bob blwyddyn. Arwr neu arwres ydy'r testun eleni, wrth gwrs, yn adleisio yr hyn ysgrifennodd Hedd Wyn ganrif yn ôl gan ennill y gadair bryd hynny. Ac yn cadw cwmni mi, mae dau sydd wedi cael y profiad o ennill cadair y brifwl a chroeso mawr i'r ddau na chi, da ni bod yn deuluol iawn ar y rhaglen heddiw. Yr ewythr, Dylan Iorwerth, a'r nai Rhys Iorwerth. Croeso i'ch dau, mi gawn ni air yn y man, ond da ni am gael golwg yn gyntaf, os gawn ni ar y gadair hyfryd sydd wedi chreu a'i pharatoi ar gyfer y brifwyl hon gan Rhodri Owen. Rhodri Owen a'i gadair arbennig ar gyfer eisteddfod Ynys Môn. Wel, dewch ni droi at y nai westai rwan. Wel, hynny'n gyntaf, doedd hi'n edrych yn gadair eithriadol, Dylan? Oedd yma wastad yn braf pan da chi'n clywed saer yn disgrifio a pan da chi'n deall be di ystyr y gwahanol ddarnau ynddo. Ond hynny, oedd hi'n haro fi fel y math o beth fysa y cerflunydd John Meirion Morris yn ei wneud, felly yr syniad Celtaidd yma, a goleini, a twllwch at oleini ac yn y blaen ar holl siapiau. Felly mae yna dipyn o feddwl i bod yn hwnna. A'r cyfeiriad nat ar Euros yn y canol yn siŵr o blesio Rhys, oedd yna'n troedio tir Ffrainc llynedd? Wel, ie, y peth ydy, dwi'n meddwl bod mae cysgod Rhyfel Mawr a cysgod Hedd Wyn dros y gystadleuaeth yma heddiw dydy. Sam dianc rhag hynny, lle. Ond be ni licio yn gyntaf bod nhw wedi dewis Rhodri i gynnyrchu'r gadar, a ffordd mae o wedi o'r tywyllwch creu rhyw fath o obaith a goleini yn y luniad y gadar, lle. Wedyn, dwi'n meddwl bod y ddau beth yna yn cyd-fynd yn eitha tragodol. Ydy'n sicr. Ac yn y testun hefyd, mae'n adlais o'r hyn ddigwyddodd ganrif yn ôl. Yn oes arwr neu arwres, da chi'n weld o fel testun deniadol, Dylan? Wel, am hwn i fod o, mae o ddigon pen agored. Am hwn i mae'r peryg ydy bod a gallu fo fe'n jyst yn gannu clodydd rwy'n rhywbeth felly. Felly fydd angen, weithiau mae testun amlwg yn fwy anodd. Yn sicr yn fwy anodd i wneud rhywbeth gwreiddiol gwahanol efo fo, ynde. Dwi'n meddwl mae dyna fysa'r peryg efo testun fel yna. Dwi'n meddwl bod angen bardd da iawn i ennill leni, achos dio ddim yn destun hawdd, dwi'n meddwl. Mae'r arwr neu arwres, mae'n destun sy'n gofyn dipyn o ddychymyg i gyfleu, i fod yn wahanol, lle. Achos oedd Hedd Wyn ei hun ddim wedi gwneud beth amlwg chwaith, de. Dwi'n mawr obeithio y cawn ni fardd da iawn, felly, ynde, ac cewch i'ch dau dreithi a'n goleuon ni ar ôl y seremoni. Maen nhw'n dweud i mi fod y pafiliwn yn barod am y seremoni, felly dewch ni fynd draw ac un tywys ni drwy'r cyfan fel arfer i Iwan Griffiths. O, dewch mi droi at fy nai westai wrth i ni edrych ar y lluniau o'r prifardd newydd a'r osgordd yn gadael y pafiliwn. Wel, yn gyntaf gael droi to chi, Rhys, achos dwi'n gwybod bod chi'n adnabod Osian yn dda. Ynddo. Maen nhw'n dweud bod y byd barddol Cymraeg yn fyd bach, lle. Wel, mae stryd Well Street yn ngwan yr Afon yng Nghaerdydd yn llai byth. Felly, sgwennes i fawdol i 5 mlynedd yn ôl. 6 mlynedd yn ôl. Yn y stryd honno, a wedyn mae Osian oedd o'n byw rhyw 10-15 ty i lawr y lôn ohona fi, felly 2 gadair i Well Street, felly hynny. Dwi'n ymfalchio yn hynny, ond ia, mae'n awdl, mae angen lot o ddarllen yn ei dwi'n meddwl i'w gwir werthfawrogi, achos mae'n awdl drist tu hwnt, ond dwi'n meddwl yn amlwg mae'r beirniaid wedi dweud bod na amwyster yn y diweddglo, a dwi'n meddwl bod yr amwyster hwnnw'n treiddio trwy'r holl awdl, lle, a amwyster cyfoethog, dwi'n meddwl, wedyn mae yna lot o ddarllen angen yw gwerthfawrogi ar y darlleniad cynta a Wiliau Ha, felly? Dwi'n meddwl bod yn gweithio ddwy ffordd. Mae modd i gwerthfawrogi hi ar un darlleniad, ond dwi'n meddwl bod yna ddyfnder
pellach. Iawn, gwych ni glywed gan Dylan. Wel ie, dyna pwynt. Hynny di stori sy'n yma. Dwi'n meddwl bod i ar ei gorau, digwydd, pan mae o'n deud y stori a gadael y stori wneud y gwaith. Yr unig rannau dwi'n teimlo sy'n chydig bach yn gloff ydy lle mae yr uwch dechrau chydig bach o athronyddau, ond does am llawer o'r unig. A mae'r gweddill, pan mae o'n deud y stori, yn dyn ofnadwy. A beth sy'n ar ei stori'r dyn ma mewn iselder, oherwydd bod cariad wedi wrthod o. A dwi'n mewn pendilio un funud mewn gweld gobaith, funud wedyn mae o'n drist eto. A mae'r syniad yma o'r rhywbeth rhithiol, da chi'n siŵr lle da chi, mae pethau ar iPad ac yn y blaen, a wedyn da chi'n gwybod, a mae'r tristwch yn rhydd, mae'r hapusrwydd yn rhydd. Ydyn ar y diwedd, yr amwysedd oedd yno grymu ydy'r dyn mae wedi lladd ei hun a'i peidio ynde. A mae'n mynd yn ôl efo'r union eiriau sy'n dechrau'r awdl, lle mae'n sefyll yn bwriadu lladd ei hun uwch ben rheilffordd, a dio ddim yn gwneud. Mae bron yr union eiriau wedyn yn dod ar y diwedd, ond maen nhw'n fwy terfynol, maen nhw'n gorffen. Mae Rhys a fi wedi cytuno, mae cerdd drist ydy hi, a mae ystyr yr arwr ydy bod o ddigon dewr am ni gymryd y cam ynde. Wel, dwi'n meddwl bod... A fo'i hun ydy'r arwr felly, heb os? Dwi'n siŵr, dwi'n meddwl bod mae'n eironig iawn i ddefnydd o'r testyn arwr o un dehongliad. Mae'n anodd dweud ydy. Ydy. A dyna, dwi'n meddwl bod hynna'n gryfder yn ytrach na gymwendid. Yndi. Os da chi'n cymryd yr ochr obeithiol, mae'n arwr achos mae wedi goroesi, lle. Ond felly, naill fel mae Rhys yn dweud, eironig, neu bod o wedi wynebu, a wedi cymryd y cam yma reit dyma ni, lle. Fyddech chi wedi disgwyl, mi ddwn i nôl at y gerdd, mae yna gymaint i'w drafod ynglyn â hi. Fyddech chi wedi disgwyl iddo ennill cadair, Rhys? Wel, oedden ni'n sôn, mae Osian yn... Mae o'n andros o fardd rhydd yn y mesur a rhydd a yn delenegwr campus, de. Oedd gennym fo, nath o sgwennu Hwyangerdd yn ffeinal y talwr ddy Sadwrn dwytha. Un o'r cerddi gorau dwi rioed i chlywed gennym fo. A os oes yn gorfod betio, lle, y goron sy'n ni wedi disgwyl i Osian i hennill yn hytrach na'r gadar, lle. Ond dyma fo'n dangos, mae gennym fo afal ar y mesura caeth, cystal a neb yn amlwg. Ac o ran y gystadleuaeth yn ei chyfanrwydd, wel, mae yna gamol mawr arni, does? O leia dream yn ymddangos yn heiddi'r gadar, a chydig o angytuno falle rhwng y tri beirniad ynglyn â pha un oedd y fwyaf teilwng. Ie, ond angytuno oherwydd bod nhw dda yn de, mae'r newyddiadurwyr yn dieddol yn ei ryw ffys bod yna wahaniaeth barn, ond os yna wahaniaeth barn oherwydd bod yna dair yn deilwng, cryfder ydy o de. Nid tynnu oddi ar gamp y sawl sy'n ennill? Dwi'n meddwl i fod os rhywbeth mewn ychwanegu at gamp y sawl sy'n ennill, ydy, achos da chi wedi ennill mewn cystadleuaeth ofnadwy o dda. A beth sy'n ddiddorol bod yr un sy'n ail hefyd, mae'n amlwg bod yr arwr yn gallu bod, wel arwr neu arwres yn honno, unwaith eto mae honno'n allech chi gymryd yn eironig, os mae yna gymeriad sy'n lladd ei hun yn honno hefyd, ynde. Felly, fel oedden ni wedi dweud reit ar y dechrau, sa chi ddim di ennill, sa chi wedi gwneud cerdd stret, yr arwr, dyma foi neu ddynas gret. Oedd rhaid ffindio rhywbeth mwy dyfnach na hynny, a mae'n amlwg bod nhw wedi gwneud. Ie, wel, y peth da ydy, mae'r feirniadaeth yn... Dwi eisiau gwybod, dwi eisiau darllen cerddi merch Drecinoedd a beth y drydydd di. Ail Don, ie. Ail Don, mae'r ddwy gerdd yna'n edrych yn ddiddorol. Wedyn... Merch y Drecinoedd yn arbennig sef yr un yr oedd Peredur Lynch am i chadeirion, swnio'n hynod ddifyr yn dydi'r ferch yma o Gaernarfon. Wel ia, mae yna dyfodiaeth Caernarfon yn ei hefyd yn de, wedyn fel... Lled gofi. Cod re a cod lad. Mae gennym ni ddiddordeb. Ia, cryfder ydy hyn yn ytrach na, dwi'n meddwl o'n i boeni bod na wahaniaeth barn. Ga i daflu rhywbeth atoch chi tybad oes na ryw fymryn o adlais o'ch gwaith chi yma, Rhys? Achos roeddech chitha hefyd yn ddinesig iawn eich tueddiadau, yn doeddech? Wel, fy hun, dwi'n gweld... Tristwch dwi'n gweld yn yr awdl, yn ytrach na. A yn yng Nghaerdydd fi, dwi'n meddwl yna rhyw fath o obaith i fod yn y diweddglo. Ond ella i ddall hynny mae yn yr amwysedd yn y diwedd. Oedd yn y diweddglo unna yn amwys hefyd. Ond yn y diweddglo amwys, mae
da chi ddim yn gweld gobaith, felly neu di hwnna'n fwriadol agored yn ddirgelwch i ni, boed i ni feddwl drosto ni'n hunin? Dwi'n meddwl bod mae ychydig bach, mae wedi wneud yn fwriadol bod o'n amwys, ond, wel, rhaid fi ddweud, dwi'n cytuno fo rhys deimlad o dristwch ges i a rwy'n wedi diflasu ar fywyd mewn sawl cyfeiriad, yn gwaith a phopeth. Dwi'n cofio pan o'n i'n gwneud Ffrangeg lefel A, na ryw nofel gen Camus, L'étranger Dyffryn, ynddo. Ac mae honno, mae rhyw deimlad felly na, be di pwynt byw rwsyd yn ddi. Ond wedyn gen chi linella fel neidiwn pe meddwl nadain, sy'n awgrymu bod o ddim yn bwriadu neidio, achos nad oes gen efo'r... Ond o'n i dydio erbyn y diwedd yn cael adain. Sydd, ie. Rwsyd ni, mae'n bethau yn i'w fel o'ch chi sôn am ddiflastod y gwaith wedi'r calan, mae'n anodd i wr fynd yn awr o i fod, drechefn i drefn, byd a'i ras, i adduned y ddinas. Ond dyna lle dwi'n gweld i'n debyg i gerddi Rhys, ydy yn y byd, maen nhw'n naturiol yn dydyn, achos oedd y ddau yn byw yn y ddinas, a maen nhw'n gerddi dinesig. Felly, da chi'n meddwl fel sef beidd o'r wlad, allech chi ddweud, wel, mae rheini'n debyg, ond am bod nhw'n troi yn y byd yna... Mae'n haws i'r ewyth o'r weld adlais o waith y nai, nag i'r dyn i hun allan. Dwi'n mynd gweld adlais, dwi'n jyst gweld bod y ddau di sgwennu yn yr un lle, a dyn nhw'n hollol naturiol. A bod yn fanwl gywir Wells Street mae'n ymddangos. Wel, mae rhaid i bawb fynd i fyw i fanol. Perer Undod i weld yr union le. Dyna ni, mae yna fwy o gyfle i drafod ac mi fydd yna ymhen rhyw 2 munud neu 3. Dewch i ni gael toriad ac wedi hynny wrth gwrs mi fyddwn ni'n cael gair ag osian i hun ynghyd â'r beirniau. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl. Ie, wir, dewch ni mynd nôl at fyna i westau felly i drafod, wel, a'ch chi wedi cael digon o gyfle i drafod y gerdd erbyn hyn. Eilwaith ydyn nhw'n dod allan. Ond cyn hynny, ar lefel fwy arwynebol, oedd yn amlwg di cael ein anodd i gadw'r gyfrinach, yn doedd Rhys, a'r hen feirdd ma'n gofyn cwestiwn ar hyd dreiddgar o lawer. Ie, mae'n... Dylan yn gwybod mae unwaith da chi'n cael y llythyr gen swyddfa ar Eisteddfod, mae'n... Hwna di'r peth anodda bron iawn yn hytrach na sgwennu'r gerdd, cadw fo... Siarad dros da chdi dy hun yn bersonol, Gawsoch chi ddim trafferth lan? Ges i drafferth i sgwennu, do. Ie, ond beth am ei chadw hi? Wel, na, deud y gwir, ges i'n gymaint hynny o drafferth, achos oedd neb, rhan fwy o bobl di anghofio bod fi erioed wedi sgwennu barddoniaeth. Ac erbyn hynny, oeddech chi wedi ennill 2 obr fawr, beth bynnag yn dodech? Ond pan enilles i'r goron, doedd neb hyd yn oed yn cofio bod fi'n barddoni o gwbl, a wedyn efo'r gader, wel, oedd pawb yn sicr wedi anghofio bod fi'n gellu cynganeddu, wedyn fys i lwcus, ond oedd rhywun fel Rhys, oedd pobl wedi bod yn disgwyl i Rhys ennill doedd, a wedyn... Ond da'i nôl i be ddyd eisiau gynnall efo Osan, mae gampon fwy os rhywbeth oherwydd nad ydan ni'n disgwyl iddo fo. Hynny di, mae yn gangeneddwr tan gamp, bydwch chi'n gael fi rong, ond fel bardd rhydd y telenegion, mae o yn fwy adnabyddus. Ond mae yna ddarnau, fel oedd y beirniad, mae yna ddarnau telenegol yn hon. O, wrth gwrs, oes, ie. Beth am y gerdd y bardd sy'n swnio fel pa fe o neu hi yn ail? Mi oedd Osian yn awgrymu fod yn gwybod yn iawn, felly dwi'n rhyw ama bod Rhys yn gwybod. Na, sgen i ddim syniad o gwbl, bod o'n oes o'ch edrych. Na, goes, dim syniad. Ond na ddim rhyw sibrydion yn gwmpas y lle, felly dych chi'n mynd yn ôl i weld beth oedd yr enw. Merch y Drycinoedd. O'n i mewn danach chi, Rhys, gan bod chi cerdd am rywun o gerdd Narfon. Na, so'n i'n mynista fy yma o petaswn i wedi cystadlu, dwi fi. Na, dyna sy'n mae'n fi bod ni'n gwybod, wel, neu hi, yn rwy'n o Gynarfon, a falle mae'n bosib mae hi, achos mae'n arwr ag arwres yn y gerdd honno, yr milwr sy'n marw a'r hogan sy'n ar ôl, felly. Dyna ni, cymwch seibiant, parhewch i ddarllen am chydig, dewch ni glywed beth sydd gan y beirniaid i ddweud. Mae'n hwn siarad â Nia.